Ой. Ну, даже не знаю, что тебе сказать на это. Дело, конечно, хорошее. Так у него все силовые игроки с клапсой. Да. Чего не скажешь про моих. Да я так и знал, что возьмут мага. Les dés de blocage sont parés au lancement. Direction terrain pour ouvrir les hostilités. Bienvenue, chers amis fans de sport. Il y a sur le terrain quelques joueurs très expérimentés. Le stade est de qualité assez moyenne. Espérons que le match ne sera pas du même acabit. Да, еще и маг, помимо клапсы. Короче, полный ахтунг. Ну ладно, давайте попробуем побить. Так. Да ё-моё, бля. Tu savais ça, Bob? L'astrogranite est un composé de sable, de gravier, de poudre d'os et de crânes d'agents virés. Délicieusement craquant. Добрый вечерок. Рык-рык-рык. Добрый вечерок. Так, оборонительные порядки тут выстроили. Однако. Понимаешь. Порядки-то оборонительные. Так, ты уходишь отсюда. Je me demande souvent à quoi ressemblerait le football si on enlevait le ballon. Ah mais ce serait la guerre, Bob. Pas besoin d'aller au stade pour voir ça. Ouais, c'est pas fou. Чё? Ага. Давай. Так. Ладно. Или наоборот. Рот наоборот. Можно поставить, да?
Game of Gnome. C'est le moment de vérité. Comme disait Jérémy Akoul, la victoire revient toujours. L'attaquant bénéficie de soutien. Belle grappe technique. Hier, Lissova. S'acharne sur ce pauvre joueur comme des halflings autour d'un sandwich. Плохо. Так, а там кто? Там никто. Так. Короче, тебя уводим. Потому что... Le ballon sans difficulté. Et voilà le ballon qui part dans le sens. Потому что когда еще, бля, Канна попасует так с Ифова. А СППшечек как бы на дорожке не валяется. Так ведь? Фалить не буду, как бы. Ну, допустим, может сейчас козлом сдоджить и въехать в мою клавсу. Вот чё. Не было возможности прикрыться. Коровка. Коровка. Ну что, тут Бетельгейзе? Будет Бетельгейзить. Козла тут, блядь. Сколько опеки, блядь, для... на одного козла. Ошалеть просто. Понятно, животные. Je vois mal comment il pourrait... Très efficace, c'est vrai. Oui, mais j'ai entendu dire qu'il ne pouvait plus enfiler ses chaussures. Ну это нокаут, это не смерть, ничего. Как бы нормально. Le marchand de sable est passé. Faites attention à lui, c'est un escroc de première. В
вставать, я тут думаю, вряд ли буду. В корову ударить. Точно, давайте ударим в корову. Так, тут встанем. Сюда, что ли? Блять, живой, смотри-ка. Так, а если я сюда приду? Ну да, в принципе, будут кубы. Так, стоп. Есть удар. Так, кубы говна. Как бы ничего нового. Как бы максимум удара, а толку нихуя. Наша клавса не канает. Все кубы на огарка скинул. Cherche clairement le corps à corps. Так, полежи-ка давай, да. En lui gratouillant le ventre ou le menton. Ждем 4 плюс, блин. Ну, в принципе, может сейчас. Да. Забетельгейзить нас, блин. Немножечко. Мы пробиваемся как бы без МБ там прочих хуйня.
опять. Nous allons assister à un grand moment en exclusivité sur Caval. Так, ну ладно, живой. Прям даже не верится. Un joueur qui reste à terre, c'est pas un joueur qu'on enterre. Не хочет падать, блин. Скотина. Так, чё тут у нас? Это кубовый есть. Допустим. Ай-яй-яй-яй-яй, блядь. Что делать, блядь? Так, блицануть. Раз, два. Раз, два, три, четыре, пять. J'ai déjà joué sur ce terrain, Jim. Si je me souviens bien, on avait perdu. Enfin, perdu le ballon, quoi. Pas moyen de le retrouver sous tous ces cadavres. À Charlotte, j'étais de sa humeur. Так, значит. Ah, les joueurs viennent au soutien de leur coéquipier. Ça ressemble furieusement à un vieux spectacle traditionnel d'Estanie. Ouais, je connais. Hey, la tauromachie. Tiens. Так, ладно. Ce joueur préfère se battre entouré. Да ладно. Voilà un joueur qui est bon pour rester sur la touche. Так бывает. Тут как бы. Так, и чё у нас тут?
Пока плана вообще нету. Так, скатер хороший. Мага выбили. Как он тут дальше будет ковырять? Ну, полная хуйня. Этого надо убирать. Короче, не все очень прохладно. Я сам и добился главного. Выудил мага. Да, мага выудили. Так, ну сюда корову должна вставать. Либо... Да, понятно. Коровка рычит. Это хорошо. Вот этот, похоже, побежит сюда к нам на мяч. А, блиц будет. А, не блиц. Да ладно, бля. Вы все врете. Вы все врете. Так, ну есть тут как бы проход к мячу. Пошел вон. Вообще даже нисколько не страшно. Ну завис ты тут на мяче. И чё, блядь? Я только спорщик, чтобы ramasser le ballon. Enfin, Яка! Да? Завис он на мяче тут, понимаешь. Так. Так, ладно. Так, отлично. Отлично. Le soutien suffira-t-il à prendre le dessus? Bien vu ça. Так. Intimidation. C'était une de mes spécialités quand je jouais encore.
joueur va se prendre un coup au-dessus et en dessous de la ceinture. Ce joueur a l'air plutôt fier d'être resté debout. Plus dur sera la chute. C'est très futé! Ils ont pris le ballon en plein sous le nez de l'équipe adverse! Ce joueur va se prendre un coup au-dessus et en dessous de la ceinture. Et n'est pas le soutenir. Même les animaux mignons laissent parfois libre cours à leur côté sauvage. Par les baloches des Neffel, Jim! Il s'attaque au porteur du ballon! Ça n'a jamais tué personne de chez moi! Quel porteur du ballon! Enfin, si! Ça en a tué pas mal! C'est quand même un peu le but! Thank you.
un ballon par terre est un ballon dangereux. Belle réception et... Oh ! La zone d'embut n'est plus très loin ! Le soutien suffira-t-il à prendre le dessus ? Ça se passe complètement poisson mort ou quoi ? Quand on cogne, il faut y mettre du cœur ! Il n'a aucune envie de le laisser tranquille. Il va se faire aider, cette espèce de... d'assister ah. Ce joueur préfère se battre entouré. Il pourrait penser l'adversaire, mais il se dit que tout qu'on le fait, vaut mieux pas. C'est ça! On le force à reculer et puis paf! Oh.
Le ballon est en sécurité. À l'autre équipe de prouver le contraire. Il faut être sacrément doué pour encaisser une attaque aussi violente. Même Finch aurait du mal à démêler ce patras. Corps à corps. Je sens que ça va me plaire. Ce joueur, pas cet attaquant, il transpire la faiblesse. L'attaquant bénéficie de soutien. Ça sent la bonne grosse empoignade.
tous ensemble! Il lui colle dessus comme un halfling sur un bon gueuleton! Sur ce pauvre joueur, comme des halflings autour d'un sandwich! Ça ressemble furieusement à un cercle traditionnel des statues. Ouais, je connais la tauromachie. Ouais, la tauromachie! Le fair play, c'est surfait. Une bonne baston comme celle-ci aura toujours sa place dans le sport. Parfois, dans un duel esprit contre muscle, c'est l'esprit qui l'emporte. C'est un roc, un cap, que dis-je, une péninsule. Ce joueur se rapproche d'un coéquipier. Ça cherche clairement le corps à corps. Intérêt à courir. Fait la force. Thank you.
me rappelle la fois où tu as enchaîné tous les techniciens gobelins ensemble pour en faire une masse vivante, juste histoire de tromper l'ennui. Ouais, ça c'était de l'arme de destruction massive. Qu'est-ce que tu fais, Jim? Oh, rien, je me curais les dents, Bob. Tu te polissais les crocs, quoi. On est diffusé dans tout le vieux monde en cabale visio destinée et rien n'échappe aux spectateurs. Il faut bien que je soigne mon apparence. Il fait maintenant pleuvoir les beignes dans l'espoir d'arriver à le plaquer au prochain essai. Voilà, son coéquipier est chargé. Force, comme on dit. Que faire contre un adversaire comme un adversaire à pleine vitesse? Je vis entre les deux yeux. Parfois, j'aimerais qu'un dieu du chaos me fasse don d'une main en forme de marteau. Tes mains sont déjà très semblables à des marteaux, Bob. Pourquoi es-tu aussi méchant? Ce jeu, il ne fait pas bon rester trop longtemps à terre. Thank you.
qui veut pas passer pour un con. Il lui faut le ballon. Hé, ça arrive. Ah, c'est là qu'on voit la seule vraie utilité du ballon. Identifier la prochaine victime. C'est ça! Le porteur du ballon est... Oui! Ouh, je ne voudrais pas être à sa place! Ce joueur va se prendre un coup dessus et en dessous de la ceinture. Bien vu, ça! Tout est dans l'intimidation! C'était une de mes spécialités quand je jouais encore! Subtiliser le tourner à la barre de l'adversaire. Impressionnant. De retour. Formidable! Deux joueurs de moins, ça n'a rien d'insurmontable. Mais c'est pas non plus un cadeau. Les deux équipes sont au coude à coude. Ce coup de pied est crucial.
Tu portes du parfum, Jim ? Non, c'est une fragrance. Rien à voir avec du parfum, Bob. Tu aimes ? Ça s'appelle Charogne numéro 5. Dans le tas, Jim, il y a des joueurs qui valent le coup. L'ennui, c'est qu'ils se planquent tous derrière les joueurs médiocres. Bob, au fond, quelle différence y a-t-il entre le bon et le mauvais passeur ? Ah, je l'attendais, ça. Je l'attendais. Non, mais le mauvais passeur, bon, bah, c'est le gars qui a un ballon, il voit un truc qui bouge, il passe. Et le bon passeur ? Le bon passeur ? Eh ben, c'est le gars, il a un ballon, il voit un truc qui bouge, il passe, mais... Mais ? C'est pas la même chose. Il y a le bon passeur et il y a le mauvais passeur. Quel a été ton meilleur moment dans ta carrière de joueur, Bob ? Le jour où j'ai marqué mon premier touchdown. Juste avant, j'avais arraché la tête d'un type qui m'avait saoulé dans les vestiaires.
Courir. Je vais le coller le ballon sur la nuque et j'ai envoyé valser le tout dans l'embut à deux. Les arbitres ont dit que c'était parfaitement valable. Bon, touchdown. La FAE a changé les règles le lendemain. Découdre mano à mano, Bob. Pas pour ça. Il faut se rapprocher jusqu'à sentir la lèvre de l'adversaire et voir les insectes coller entre ses dents. Ça ressemble furieusement à un vieux spectacle traditionnel d'Estali. Ouais, je connais. La tauro... Hey, la tauromachie. Bien joué. Le ballon est à lui. L'équipe forme une cage autour du ballon. Pas bête comme tactique. Les joueurs sont tout proches. Le combat paraît inévitable. Le soutien suffira-t-il à prendre le dessus? Du corps à corps. Je sens que ça va me plaire. Ce joueur préfère se battre entouré. Ce joueur... Attends, Bob. Il se passe quelque chose. Ce joueur est mort. Mais je suis bien placé pour savoir que ce n'est pas toujours une mauvaise chose. Les spectateurs sont bizarres, et on les comprend, c'était plutôt comique.
mon gars. Mords-y l'œil. Les joueurs sont proches. Le combat paraît inévitable. L'attaquant bénéficie de soutien. Ce joueur a l'air plutôt fier d'être resté debout. Plus dur sera la chute. C'est un match crucial, Bob. Qu'est-ce que ça te fait d'assister à un match aussi important? M'en bats la couenne, Jim. Repose-moi la question quand le terrain dégoulinera de sang. Voilà les copains!
Comment j'ai laissé ? Il faut qu'il l'arrête coûte que coûte. Ce joueur peut jouer à saut de couteau ? Tout le monde ne peut pas sauter comme ça. Les joueurs viennent au soutien de leurs coéquipiers. Une bonne chose à faire. Vas-y mon gars, mords-y l'œil. Il lui colle dessus comme un halfling sur un bon gueuleton. Ça sent la bonne grosse empoignade. Oh!
du corps à corps. Je sens que ça va me plaire. Mano à mano, Bob! Pas pour ça! Il faut se rapprocher jusqu'à sentir la laine de l'adversaire et voir les insectes coller entre ses dents! Oh! Je sens que ça va partir en sucette! C'est ça, on commence à reculer, puis paf! Bon, ça ira comme ça, mon gars, ça ira! C'est pourtant pas trop demandé! Encore à terre! Cette équipe serait-elle fascinée par les asticots? C'est dur d'en revenir. Il va falloir des remplaçants. L'équipe mène au score, mais elle va maintenant botter pour l'adversaire. Ils vont essayer de récupérer le ballon au plus vite. Les touchdowns ne vont pas tarder. Le sorcier du studio m'en a promis au moins un avant le coup de sifflet final.
N'es-tu pas nostalgique de la FAE, Bob? Pas des masses, Jim. À l'époque, il y avait beaucoup plus de règles. Pas moyen de se jeter dans la foule pour semer la zone. Fallait demander la permission d'abord. Ah! Ces joueurs savent pas leur chance! Ensemble. Il s'est fait pousser. C'est bien comme ça que disent les jeunes de nos jours, non? C'est le moment de vérité. Ça cherche clairement le corps à corps. L'union fait la force. Effet domino en action. Ces joueurs sont tout proches. Le combat paraît inévitable. Thank you.
créature démoniaque. Quel est le problème, Bob? Oh, une mouche de Nurgle dans mon café. Viens au secours de ce joueur! Ça va faire mal! Il s'acharne sur ce pauvre joueur comme des halflings autour d'un sandwich! Ça sent la bonne grosse empoignade! Ce joueur préfère se battre entouré. C'est griffant comme dans une tourte halfling. Oui, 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 oui. Ouh, ça a dû faire mal, ça! L'attaquant bénéficie de soutien. C'est joué pour cette réponse. Ah, si ça continue, le syndicat va les blacklister. Appelle ça le baiser de mes frères. Est venu s'emballer sur la défense.
disait Jérémie Akoul, la victoire revient toujours aux plus compétents. Découdre mano à mano, Bob. Ah, pour ça, il faut se rapprocher jusqu'à sentir la laine de l'adversaire et voir les insectes coller entre ses dents. Ce joueur va se prendre un coup dessus et en dessous de la ceinture. Très déséquilibré, Bob. Eh oui! Son adversaire va se faire improviser! J'en suis tout émoustillé, Jim! Les sorciers appellent ça l'énergie cinétique. Cherche clairement le corps à corps. Vas-y, mon gars! Mords-y l'œil! Allez, les gars! Tous ensemble! Bien! Ça aide le porteur du cri! Le joueur trébuchant du terrain, il finira dans les tribunes. Et connaissant les fans de Blood Bowl, ce serait une très mauvaise idée pour lui. Bonne transmission, ça joue sans accroc.
Quelqu'un pour taper le carton? Ah, c'est que je m'ennuie, là. Qui connaît les règles du Nurkling Massacreur? Je sens que ça va me plaire. Allez, on pousse. Ce joueur a quitté le match. Et peut-être aussi son enveloppe charnelle. Il s'acharne sur ce pauvre joueur comme des halflings autour d'un sandwich. L'union fait la force. Très efficace, ces griffes. Oui, mais j'ai entendu dire qu'il ne pouvait plus enfiler ses chaussures tout seul. Enfin une mort. J'arrive pas à rentrer dans un match tant qu'il n'y a pas eu au moins une victime. Thank you.
Je suis déçu. Personne n'a été allongé. Histoire de meubler, à quoi tu penses, Bob? Je me demande ce que je vais grailler pour midi. Cœur d'elfe rôti ou cuisson de halfling à la vapeur? On fait la force, comme on dit. Le soutien suffira-t-il à prendre le dessus? Même les animaux mignons laissent parfois libre cours à leur côté sauvage. Ce joueur va-t-il déposséder le porteur du ballon? Genre de cicatrice qu'on garde tout le reste de sa courte vie. Ce joueur, ah, cet attaquant, il transpire la faiblesse. Le soutien suffira-t-il à prendre le dessus ?
refile la patate chaude à une autre paire de mains ou de griffes, de tentacules. Dernier sursaut à la toute fin du match. Quel incroyable rebondissement! Saviez-vous? Les nouveaux globes Caval HD font un véritable carton! Tu vas embrouiller les spectateurs, Jim! Ce qu'il veut dire, c'est qu'ils se vendent bien, pas qu'ils vous tirent dessus quand vous les achetez!